Soifua Manuel na Stofi o le whaapoponga o TALA mai o VAIFANUA a le Samoa Entertainment TV. Ua sui atu le aveta avale whaatamala wa afua le maliu, le molianga leo whaasanga ile li ina avea le ta avale lea na la vea ma whaamanu aliai lana pase sei savai. O le to lua umalea i whaingaruenga i le pulenga le swawai e pe on whaamaunia mai. Ele sui kom sinam tanga ruenga o leo afamsanga Samuel le atawa. Samolia mua le amta avale whatamala wa mafua ile manuanga. Peta i wasui ona ua maliu le tangata le tamata la vauna lato lua. Wa atofa le solua sulfao Novema e vala awaile aveta avale le whaamsinonga i mulinuu. Mole taimi mua petai. O ta uele tina le fionga whenunu tina o TALA tautua. Taluai ele o mawhai lava o na avatula na tama i tua e teu. Talu su e ngā whaale tula fono leo ele i maea. Wa tono i foi. E tula e whailan tālu sanga tu ufofonga. Ila solua sulfale e vala awele mta upol avta avale. E tālo sangai ilo whaamasino. Ia avatu i tualo natali i e teu o mawhatia lo na ainga. Ele ngatale umio na tu uilunga. A ele mawhai lava o na va ai i aise isi o latou. O lea sofo in tālo sangai mo se ava noa leo sa. Tau lava ina va ai i ai. Ele mawhai lava vangana. Ua avatu il whaamsinonga se whaatananga. O lo tupu lava le sioki o vaila au le whale tala vai mo tuatua. Pefo na mole mawina ele tina e silia le ono sultau sanga e maisela. Le ise maa losi e whealua iai. Ai whaatonu wane ele whale tala vai mo tuatua le tina lea. O lo mawaisi ana whala au o le sela ele whale tala vai la il taulanga. Na whasili le tina lea ele toatelo le ufai ngālue ngāl whale mai a sioki lava la tō vaila au. O le vea nei lea ua whaamanino mai ai ele ministal so i fua malo noina. Le fionga wa awa lo fipo le langa ale nusi pepo le Samoa Observer. I le tala no le malo e whaufa le mai ele ini vai tutono ka poti. Mata ual whaamtalanga whalawa i tele, ale minista, e ui e moni le mata upule wa angia mai. Ai ole ata atoa laval na e tele ona fele. Mai olo o mata i tūsona fofoe ale le ngā lue whaatasi, o tangata whai ngā lue ngā le malo, ai le whaapea o se le kea, iai, pe o se whaatua nai. Peita ai ol tina lea ele i maua uma lana talawai mai le whale mai. O lana fesili pe ai sea e le sioki ai whale talawai a pia. Ai na ol whale mai ai sioki. Ai ol whamtalanga whalawa i tele mai le official minister. O le sioki o sapalai ele whale mai. E le na o Samoa o lo afiai. O le afianga o tumotu la iti ol Pasifika o na o malanga va asami. O le sii ilunga o le tauauta. Matuai mai o whale ngausi o loa. Talu mai lava le COVID-19 fuluiva. Sa wha moe lava sa palai e Samoa, i le whaanga solonga e peona au mai New Zealand, au se talia ma le atu Asia. O le whaamtalanga wha malama le minista, o lo whai mai le ngana wha Peretania. O ta uele tina lea na toe alu le whale talawai, i le taulanga e wha atawai na fuala au. Mea manu le langa le newspaper le Samoa Observer, wa wha alawi loa mai e le fionga le minista, le mafua anga, o le sioki so o vaila au le whaltala vai le tupuatam se se mea ole. Peitai, na whamawina foi le taimina alua tuai le minista i totonu. Mai a mawai, wa leva ona le aini mo li o le whale teu o loa, o lo teu wai vaila au le whale mai mtotua. Mai a whaatonu ai le whaola vave o moli, ma whaola cameras po o mea pueata. Mo le saunga le mu ma le puipuia, o le whale teu o loa o iei vaila au, alem tanga ruenga le soifua malo loina. Inisio TALA, e loa ile so mafua anga mawhaamtalanga mai loa iai tūtal sanga. Ale HRPP il whaapia to le lato tangi limta upu na tangi ai le lato sui tawā. Tui lo malan selota la me ko whaasanga il whaipule lo nei tu malo na malo. Mai le lato palo te tele. E fo ile isi matai o le tu malo na valeo whale ali tasi na tawā. Matoe lupe pa umuli nuku ne semo mawhaia ina. Aila na ia tala ina o tātou silingia. Wa ia langolango ina malmalo si neil fai pule o tusi au iai le tele o lo lato i tu malo whaata si ai malona whaafetai ai le tō finga le malo o le au o tuai le tō finga pale mia ia whale a lili o le pale mia mautino la vale a Samoa pe atu sai malfina ngalo le tuai le umane ai o le se fulu tau sanga o le pale mia o iai nei le sunga la au le mali tō pula tai vau ua ta ati ai whainga whaavai, ale whainga whaupawhai, ele whaatua le tua Samoa o tasi, e na o le Leilua lava nofo inga le whaipule, e avea mapale mia ma se ese, ai avatu le avanoa i leisi. Mai tal tonu fo ile fionga le pale mia,
la ulia mali e tua le isa isi e sui pale mia ai leo o isa tofinga pale mia peitai e toi pala waili tai au neil mta upo falali li tasil tal sanga atu ila epa malana vaenga mole ave ai ma vaenga le tutangi e ui na wangia le ave ai tu ol tal sanga ale na tangi wa mai a felo ia ile fionga le sui pale mia o le minister tupe ma le sui o le malo New Zealand i Samoa nei masanga whaailoa atu iai popolenga o Samoa ai mai se oi tu malo o a fialo na ngā taifale le waa New Zealand na whaati ai i le tusai nei o le tausanga. Sauno le fionga le minister tupe muli pola ana rosa ale mulio o ina ua fisilingia le talamua i le te leo le o ngā sami. Leo ule mwhai ontoyo o iaini whangotanga au tātou tangata. O le whale tonu le waa ele i mafua mai i se whale tonu masini lunga o le waa po o le sowa o le sami. Ua tau tino mai lava e New Zealand i le umane o lato suenga. O le whaata mala o le lato au waa. Na mafua i le oso o le waa maso so alea au o le ngata i whale mangoto i whai lava. Le lavawa admits New Zealand it's a human error. It's le tūlanga le tūlai mai a olona fianga. O inai whamoe moia i li poti ia tā ua i o li poti o i fo e whaamai ai. Ai uso soani mai ai a le tūmalo. E o mai la tōka ai o le ale te leo le afianga. O ainga sa whaalango le tamau ainga i a mai o le sami mawhi i mota o le sami leo le toi maua. O pisi nisi tu risi sa whaamoe iai o leo wale toi maua. O le tamau a inga sampayon sa palaya i le au whanguta lea ia whaktan malo lai au tafa le tu malo i le toi maua. Ai o le ale tu langa i le afianga sui fua malo loi. I le tu langa lava lea o le matpuipuia mai sanga le mu. Awa o leo mai tau watu li poti satu ina mai. E ongo eka le te leo le o ngā sani o le puipui. E le mawhai o na o ia. Lona winga. E te lea le a whaina ma le saunga le mu. Ale me pito singin tāua. Ia. E le ia i tātou uma le poto ma le atamai pa scientisi lea. Ai pe o loo whaamoe le maa loi li poti ia e mawhai ei o na au mai se au te le. E whaamai ei le whai unga. Ina ia le le whaatinunga. Ele ngata o whaamanianga le taimele nei. Au le waainga lumana i le si luas futau sanga lumana. Ina ia toi whaafo i le ngata i whaale le me. Ia po le tiro fo inisi compensation. Le tūlanga lava i o le whaale leia o le tūlanga o le wapaina. Olo iai fo i le isi vaenga o popolenga ona onia fianga o lea whaale tonu e o atu il tonga tongo te leo lo i ngata i o sa whata. Masanga tā ua ile li poti o lo whaatali ne ia ile malo, ile ngā lulue whaatasiai mai tū malo ua awhia. Ua taunu umanui ai i Aotearoa Ananafi, le wholaunga o tamaitia onga le te kurawaka, o le onga lea o lo whaapitoa la mai o aito mai e sa ili ai whanua, e pe o na whai ai le lato suenga, ile sa ilia leo motul Pasifika, ma o lato maua ai Samoa, ile lua vai aso talwai, le anatali malo ai, le fio anga po tasi fale alili. O le umatua Samoa sa whaatino i fo i anga i whanua o whaama vaenga. O aso ana mua i le whaatofa ma amatu iai ala tu taunga mo le malanga atu e sa ili le motua tonga. Ma manui ai fo i ma toi taliwa tuai New Zealand. Ai wa maua mai tala i le taunu ai ma le manui ele vai so nei. Papoponga le nao tala mai o VAIFANUA i Samoa. Alau Samoa Entertainment TV le stofi toi tuli tau mai taimila vale nei le aso ataya.